Hoje eu tenho o privilégio de trazer uma palavra para vocês. Heute habe ich die Ehre, euch das Wort Gottes zu bringen. Gente, eu aprendi, né? A gente fez um seminário para pastores da Sara Nossa Terra e você não pode dizer que está nervoso. Bevor wir gesalbt wurden zu Pastoren, haben wir einen Kurs durchlaufen müssen. Und in diesem Kurs wurde besonders gelehrt, ja, wie man predigen soll. Und ein Satz, den man auf keinen Fall nie sagen darf, ist: Ich bin nervös. Ich bin Gente, espero aufgeregt. que ninguém lá de Portugal esteja assistindo agora. Und ich hoffe, dass niemand aus Portugal jetzt mir gerade zuschaut. Gente, estou muito nervosa. Leute, ich bin sehr nervös. Mas amém. A honra e a glória é para o nosso Senhor Jesus Cristo em todas as coisas. Aber alle Ehre und all Lob gehört unserem Herrn Jesus. Eu gostaria de ler um texto na palavra com vocês lá em Lucas, capítulo 19, a partir do versículo 11. Und ich würde gerne mit euch lesen im Lukas-Evangelium, Kapitel 9, Não, capítulo 19, Kapitel 19, a partir do versículo 11. ab Vers 11. O título da mensagem de hoje é A Vida que Agrada a Deus. Und das Thema der heutigen Predigt lautet: Das Leben, das Gott gefällt. Quantos de vocês querem viver uma vida que agrada a Deus? Und kurze Frage an euch: Hat jemand von euch das Interesse, ein Leben zu führen, das Gott gefällt? Eu quero viver uma vida que agrada ao meu Deus, porque eu sei que a vontade dele é boa, perfeita e agradável para mim. Ich persönlich möchte ein Leben leben, das Gott gefällt, weil ich weiß, dass sein Wille vollkommen, gut und wohlgefällig ist. Amém? Lucas 19, 11 ao 27. Lukas Kapitel 19, Vers 11 bis 17. 11 ao 27. 27, 11 bis 27. Estando eles a ouvi-lo, Jesus passou a contar-lhes uma parábola, porque estava perto de Jerusalém e o povo pensava que o reino de Deus ia se manifestar de imediato. Als sie aber dies hörten, fuhr er fort und sagte ein Gleichnis, weil er nahe Jerusalem war und sie meinten, das Reich Gottes würde unverzüglich erscheinen. Ele disse: Um homem de nobre nascimento foi para uma terra distante para ser coroado rei e depois voltar. Er sprach nun: Ein Edelmann zog in ein fernes Land, um sich die Königswürde zu holen und dann wiederzukommen. Então chamou 10 dos seus servos e lhes deu 10 minas. Disse ele: Façam esse dinheiro render até a minha volta. Und er rief 10 seiner Knechte, gab ihnen 10 Pfunde und sprach zu ihnen: Handelt damit, bis ich wiederkomme. Mas os seus súditos o odiavam e por isso enviaram uma delegação para lhe dizer: Não queremos que este homem seja o nosso rei. Seine Bürger aber hassten ihn und schickten ihm eine Gesandtschaft nach und ließen sagen: Wir wollen nicht, dass dieser über uns herrsche. Contudo, ele foi feito rei e voltou. Então mandou chamar os servos a quem dera o dinheiro, a fim de saber quanto tinham lucrado. Und es geschah, als er wiederkam, nachdem er die Königswürde empfangen hatte, da ließ er die Knechte, denen das Geld gegeben hatte, vor sich rufen, um zu erfahren, was jeder erhandelt habe. O primeiro veio e disse: Senhor, a tua mina rendeu outras 10. Muito bem, meu bom servo, respondeu o Senhor. Por ter sido confiável no pouco, governe sobre 10 cidades. Da kam der Erste und sprach: Herr, dein Pfund hat 10 Pfunde dazu gewonnen. Und er sprach zu ihm: Recht so, du guter Knecht, weil du im geringsten treu gewesen bist, sollst du Vollmacht über 10 Städte haben. O segundo veio e disse: Senhor, a tua mina rendeu 5 vezes mais. O seu senhor respondeu: Também você encarregue-se de 5 cidades. Und der Zweite kam und sprach: Herr, dein Pfund hat 5 erworben. Er aber sprach auch zu diesen: So sollst du auch über 5 Städte gesetzt sein. Então veio outro servo e disse: Senhor, aqui está a tua mina. Eu a conservei guardada num pedaço de pano. Tive medo, porque és um homem severo. Tiras o que não puseste e colhes o que não semeaste. Und ein anderer kam und sprach: Herr, siehe, hier ist dein Pfund, das ich im Schweißtuch aufbewahrt habe. Denn ich fürchtete dich, weil du ein strenger Mann bist. Du nimmst, was du nicht eingelegt, und erntest, was du nicht gesät hast. O seu senhor respondeu: Eu o julgarei pelas suas próprias palavras, servo mau. Você sabia que sou homem severo, que tiro o que não pus e colho o que não semeei. Então, por que não confiou o meu dinheiro ao banco? Assim, quando eu voltasse, o receberia com os juros. Da sprach er zu ihm: Nach dem Wort deines Mundes will ich dich richten, du böser Knecht. Wusstest du, dass ich ein strenger Mann bin, dass ich nehme, was ich nicht eingelegt, und ernte, was ich nicht gesät habe? Warum hast du dann mein Geld nicht auf der Bank angelegt, sodass ich es bei meiner Ankunft mit Zinsen hätte einbeziehen können? E disse aos que estavam ali: Tomem dele a sua mina e deem-na ao que tem 10. Senhor, disseram, ele já tem 10. Ele respondeu: Eu digo a vocês que a quem tem, mais será dado, mas a quem não tem, até o que tiver lhe será tirado. Und zu den Umstehenden sprach er: Nehmt ihn das Pfund weg und gebt es dem, der die 10 Pfunde hat. Da sagten zu ihm: Herr, er hat doch schon 10 Pfunde. Denn ich sage euch,
wer hat, dem wird gegeben werden. Von dem aber, der nicht hat, von ihm wird auch das genommen werden, was er hat. E aqueles inimigos meus que não queriam que eu reinasse sobre eles, tragam-nos aqui e matem-nos na minha frente. Doch jene meine Feinde, die nicht wollten, dass ich König über sie werde, bringt sie her und erschlagt sie vor mir. Queria pedir que você curvasse sua cabeça e fechasse seus olhos nesse momento. Und ich würde euch gerne bitten, eure Augen zu schließen, eure Köpfe zu senken und mit mir gemeinsam zu beten. Senhor Jesus, eu te agradeço e te louvo porque a tua palavra é real e viva para nós. Herr Jesus, ich danke und preise dich, weil dein Wort lebendig ist für uns. Eu te peço, Senhor, fala conosco através da tua palavra e abre os nossos olhos para reconhecer quem tu és. Ich bitte dich, Herr, sprich zu uns durch dein Wort und offenbare uns, wer du bist. Senhor Jesus, se eu falar alguma coisa que vier de mim, da minha alma, que isso possa ser rapidamente esquecido, mas aquilo que vier do teu trono, que isso permaneça dentro de cada coração. Herr Jesus, wenn etwas kommt, was aus meiner Seele, aus meinem Gedanken komme, dann verwirf es sofort. Wenn es aber etwas gibt, was aus deinem Thron direkt kommen soll, so lass es zu, dass es gesprochen No werde. nome de Jesus. Im Namen von Jesus. Amém. Amen. Eu escolhi essa parábola para falar com vocês hoje porque ela fala muito sobre a nossa situação hoje em dia. Ich habe dieses Gleichnis gewählt, weil dieses Gleichnis sehr stark von unserer jetzigen Realität handelt. Lá no comecinho do texto, no versículo 11, Jesus ele já explica por que ele queria falar essa parábola para os seus discípulos. Ganz am Anfang der Textstelle in Vers 11 sagt Jesus seinen Jüngern, warum er dieses Gleichnis bringen wollte. Ele contou a parábola porque as pessoas achavam que o reino de Deus ia começar de imediato. Er erzählte ihnen das Gleichnis, weil die Menschen um ihn herum dachten, dass das Reich Gottes sofort beginnen würde. Mas o que ia acontecer em pouco tempo? Aber was würde denn in Kürze geschehen? Jesus ele ia ser tomado pelos romanos, ele iria ser espancado, ele iria morrer na cruz. Jesus war dabei, von den Römern ergriffen zu werden und ans Kreuz genagelt zu werden. E os apóstolos eles iam ter essa expectativa deles frustrada. Und die Apostel hatten aber eine ganz andere Vorstellung davon, was passieren würde. Und diese Vorstellung zerbrach. E na Bíblia Jesus ele é chamado o filho de Davi. In der Bibel wird Jesus auch der Sohn Davids E genannt. se você conhece um pouco sobre a história do rei Davi, você sabe que Deus deu uma promessa para ele. Und wenn du die Geschichte von König David kennst, weißt du auch, dass Gott ihm eine Verheißung gab. Deus disse que da descendência de Davi viria um rei que iria reinar eternamente, que todos os inimigos iriam se prostrar diante desse rei. Gott sagte zu David, dass aus seiner Nachkommenschaft er einen König erwecken würde, dessen Herrschaft alle Ewigkeit anhalten würden und dass alle Feinde sich vor ihm beugen E würden. naquela época, Israel ela era dominada pelos romanos. Eles estavam numa situação de humilhação, eles tinham que pagar impostos, os inimigos estavam dominando Und eles. zu dieser Zeit, zu Jesus Zeiten, stand Israel unter großer Last, unter großem Druck, denn die Römer hatten dieses Land eingenommen und hatten große Steuerlast, aber auch andere schlimme Dinge mit dem Volk getan. E os discípulos achavam, Jesus, ele veio para Jerusalém agora, ele vai destruir todos esses romanos e o reino de Deus vai se manifestar agora. Und die Jünger glaubten, dass Jesus der Messias war und dass er kommen würde mit feurigem Schwert, der die Herrschaft der Römer zerschlagen würde und Befreiung schenken würde. Mas o que Jesus queria falar é que esse plano dele não era para agora. Was Jesus aber damit sagen wollte, war, dass sein Plan nicht jetzt umzusetzen war. Ele veio para morrer na cruz, para vencer o pecado, e depois ele viria para reinar em glória. Er kam, um erst für unsere Sünden am Kreuz zu sterben, um anschließend in Herrlichkeit zu regieren. E muitas vezes a nossa mentalidade é a mesma que as dos discípulos naquela época. Und häufig ist unsere Denkweise die gleiche wie die Jünger zu dieser Zeit. Muitas vezes nós achamos que porque nesse momento agora nós estamos sendo frustrados, nós estamos num momento de perda, de dor, Deus não está no nosso meio, Deus não está agindo, porque se Deus estivesse, Ele ia resolver todos os nossos problemas agora. Wir befinden uns in Momenten der Frustration, des Leides, der Schwierigkeiten, der Probleme, der Konflikte, intern sowohl extern. Und wir denken, wo ist Gott? Denn wenn Gott wirklich da wäre, dann würde er doch jetzt sofort all diese Probleme einfach zunichte schlagen. Nós vivemos numa geração que adora o agora. Wir leben in einer Generation, die das Jetzt liebt. Que não busca a Jesus por aquilo que Ele é de verdade, mas
muitas vezes por aquilo que ele pode fazer por nós naquele momento. Die Jesus nicht mehr suchen wegen der Person, wegen der Göttlichkeit, die er ist, sondern wegen den Dingen, die er für uns tun kann. Sim, Jesus ele é bom, Jesus ele é maravilhoso, ele faz milagres nas nossas vidas, sim. Ja, zweifellos, Jesus ist gut. Jesus liebt uns und er möchte Wunder in unserem Leben machen. Mas a nossa vida não se baseia nesses pequenos milagres que Deus faz no agora para nós. Aber unser Leben basiert nicht nur auf diese Wunder, die Jesus jetzt für uns wirken kann. Jesus, através dessa parábola, ele queria nos mostrar como é que funciona, como é que é a vida de um discípulo de Jesus. Durch dieses Gleichnis wollte uns Jesus zeigen, wie das Leben eines wahrhaftigen Jüngers aussehen soll. Então, eu queria voltar com vocês, né, se você tiver com a Bíblia aí, deixa a Bíblia aberta no texto, porque nós vamos passar versículo a versículo. Und ich würde euch gerne bitten, eure Bibeln aufgeschlagen zu lassen, weil wir Vers für Vers durchgehen werden. No versículo 12 está escrito o seguinte: In Vers 12 sagt er Folgendes. Ele disse: homem de nobre nascimento foi para uma terra distante para ser coroado rei e depois voltar. Ein Edelmann, also ein Adliger, zog in ein fernes Land, sich dort zu einem König ernennen zu lassen. Quem é esse nobre que foi para uma terra distante? Wer ist dieser Fürst, dieser Edelmann, der in ein fernes Land gereist ist? Nosso Senhor Jesus. Jesus meint damit sich selbst. Er repräsentiert diesen Mann. Jesus, ele é nobre. Jesus, ele é o Filho de Deus. Ele veio até a terra, mas sendo 100% Deus e 100% homem. Jesus ist dieser Fürst, Jesus ist dieser König, er ist dieser Edelmann, der seine ganze Herrlichkeit im Himmel ließ, für uns auf die Erde zu kommen. Eu queria que você imaginasse nesse momento como se fosse uma linha do tempo. Und ich möchte euch gerne bitten, euch einfach so einen Zeitstrahl vorzustellen. Né? No início teve a criação, Deus criou todas as coisas, Deus criou os céus e terra. Genau, am Anfang gab es das Wort Gottes, das Himmel und Erde schuf. Ah, von danach. Genau. Que eu queria fazer assim porque está espelhado. Mas... Ach so, ich wollte so anfangen, weil der Spiegel verkehrt ist. Isso, no começo. Isso, no começo teve a criação. Am Anfang gab es die Schöpfung. Depois a queda do homem, o homem pecou e a partir disso ele ficou eternamente separado de Deus. Dann gab es den Sündenfall des Menschen, der Moment, wo der Mensch sich von Gott getrennt hatte für alle Ewigkeit. E depois, ao longo da história, Deus ele vai fazendo alianças com o seu povo, alianças mostrando que ele quer fazer parte da história, ele quer estar conosco. Und im Laufe der Geschichte schließt Gott Bündnisse erst mit einzelnen Menschen, dann mit einer Familie, dann mit einem ganzen Volk. E aí depois tem a primeira vinda de Jesus, a última aliança de Deus aqui conosco Und nessa dann terra. kommt das Kommen Jesu, das letzte Bündnis, das Gott mit den Menschen macht. Jesus veio para tomar sobre si a recompensa que o salário que era nosso, o pecado que trazia morte, Jesus trouxe sobre si para ser vitorioso e nos reconciliar com Deus. Und Jesus kam mit diesem einem Hauptzweck, all diese Verdammnis, all diesen Fluch der Sünde, die durch den Sündenfall über uns gebracht worden war, mit einem Schlag wegzunehmen. E aí o texto fala o que vai acontecer depois. Ele foi para uma terra distante para ser coroado rei e depois voltar. Und was dann passiert, das ist es, wovon diese Textstelle handelt. Dann war er König und ging zu einem dann war er ein Edelfürst, der in ein fernes Land ging, sich zum König ernennen zu Isso lassen. fala sobre a segunda volta de Jesus. Jesus voltando como um rei em glória, em majestade. Das handelt von seinem zweiten Kommen, wenn Jesus in seiner königlichen Pracht wiederkommen wird, seine Gemeinde zu holen. E nós, onde é que nós estamos aí nessa linha do tempo? So, und wo befinden wir uns jetzt auf diesem Zeitstrahl? Nós estamos aqui, entre a primeira e a segunda vinda de Jesus. Wir momentan befinden uns in diesem Abschnitt zwischen dem ersten Kommen von Jesus und dem zweiten Kommen von Jesus. E aí nós continuamos lendo aquilo que acontece depois que o nosso Senhor Jesus voltar. Und dann lesen wir weiter, was passiert, wenn Jesus das zweite Mal wiedergekommen ist. Versículo 13. Vers 13. Então chamou 10 dos seus servos e lhe deu 10 minas. Disse ele, façam esse dinheiro render até a minha volta. Quer dizer, isso é o que Jesus falou antes da volta dele, tá, gente? Só corrigindo. Chamou seus 10 servos, deu 10 minas, disse, façam esse dinheiro render até a minha volta. Genau, nochmal kurz korrigierend. Also das sagte er, als er gerade beim ersten Mal wegging, vor seinem zweiten Kommen. Und er rief 10 seiner Knechte, gab ihm 10 Pfunde und sprach zu ihm, handelt damit, bis ich wiederkomme. Então, o que são essas minas aí que esse texto está falando? Was sind denn diese Pfunde, von denen diese Textstelle handelt? Era uma medida de dinheiro daquela época. Das war einfach
eine Art Währung zu beschreiben. Es ging hier um Münzen. 10 minas era o equivalente a meio quilo de prata, que era o equivalente a 3 meses de salário de um trabalhador braçal. Genau, 10 Pfunde war ungefähr so viel wert wie ein halbes Kilo Silber, was ungefähr, quantos meses? 3 meses de Was salário. ungefähr 3 Monatslöhne Ou zur seja, damaligen Zeit repräsentiert. Ele tinha 10 minas e 10 trabalhadores. Das heißt, sie hatten 10 Pfunde und quantos trabalhadores? 10. Und 10 Mitarbeiter. 10 Pfunde und 10 Mitarbeiter. Exatamente. E esses servos, esses trabalhadores representam a nós aqui na Terra. Und diese Mitarbeiter repräsentieren uns auf dieser Erde. Para cada daqueles servos, Deus deu uma mina. Für jeden einzelnen dieser Diener hat Gott eine Münze gegeben. Deus colocou algo imensamente incrível dentro de cada de Und ich vocês. möchte, dass du in diesem Moment verstehst, dass Gott etwas Unglaubliches in dich hineingelegt É hat. uma dádiva de Deus, não é algo que você fez por merecer, mas Ele te deu de graça. Das ist aber ein Gnadengeschenk. Das ist nicht etwas, was du verdient hast, sondern das ist, was er dir freiwillig gegeben hat. Mas Ele colocou também uma responsabilidade para nós. Aber mit diesem Geschenk hat er auch gleichzeitig eine Verantwortung mitgegeben. Nos esforçarmos para multiplicar essa mina, porque Ele vai voltar. Dass wir uns bemühen sollten, das, was er uns gegeben hat, zu vervielfachen, weil er eines Tages kommen wird und danach fragen wird. Eu quero que você imagine um pouco esse valor. Um salário de 3 meses dividido para 10 pessoas. Und ich möchte, dass ihr euch das ungefähr vorstellt. Einen 3-monatigen Monatslohn geteilt durch 10. Eu não acho isso muito. Ich glaube nicht, dass am Ende so viel übrig bleibt. Sabe, Jesus ele não deu aí 1 bilhão de euros para cada aí, e falou, vocês multipliquem aí. Se um investimento não der certo, você tenta outro, até você conseguir multiplicar. Os recursos deles eram limitados. Ja, Jesus sagte nicht, also Jesus kam nicht zu denen, hat ihnen 1 Million Euro gegeben für 10 Personen und sagte, so, jetzt könnt ihr guter Anleger sein, investiert gut, macht gute Geschäfte. Era algo que era limitado, eles precisavam se esforçar com tudo aquilo que eles tinham por aquele pouquinho que Deus deu para Nein, mit eles. dem, was sie hatten, was nicht viel war, mussten sie sich richtig bemühen, mussten richtig sich anstrengen, damit sie daraus irgendeinen Gewinn ziehen konnten. Mas o que é, de fato, essa mina? Se nós imaginarmos hoje o nosso quadro atual, o que é esse recurso dado por Deus? Aber was ist denn jetzt dieser Wert? Was ist jetzt dieser Pfund, diese Münze, die Gott uns gegeben hat? Was ist sein Wert? Existe um comentarista bíblico chamado Matthew Henry que ele, em dos seus comentários bíblicos, ele deu uma definição dessa mina. Und es gibt einen Mann, Matthew Harris, der Bibelkommentare schreibt. Und in einem seiner Bibelkommentare beschreibt er, was diese Münze bedeutet. Ele fala: todos os dons com os quais os discípulos de Cristo foram investidos e todas as vantagens e habilidades que ele tinha para servir os interesses de Cristo nesse mundo são as minas. Amen. Vingança. Jetzt kommt die Rache. Ich mache nicht so lange Sätze. Okay. Genau. Diese Münzen repräsentieren alle Gaben, mit denen die Jünger von Jesus ausgestattet worden sind. Und es sind alle Fähigkeiten, die sie haben, um dem Interesse von Christus zu dienen. Gente, em resumo, as minas são tudo aquilo que Deus nos deu para servi-lo. Zusammengefasst sind all diese Pfunde, all diese Münzen, diese Währung, die Gott uns gegeben hat, Dinge, um ihm zu dienen. Fähigkeiten, die er gegeben hat, um ihm zu dienen. Eu acho que a primeira coisa que eu penso, pelo menos, uma coisa que Deus me deu, que é limitada, que é para servi-lo, é o meu tempo. Ich glaube, eine der wertvollsten Dinge, die Gott mir gegeben hat, um ihm zu dienen, ist meine Zeit. Sabe? E aí eu comecei a me perguntar, como eu tenho cuidado do meu tempo? Und dann muss ich anhalten und muss mir diese Frage stellen. Wie habe ich meine Zeit gemanagt, um ihm zu Eu dienen? quero que você se faça essa pergunta também. O que eu tenho feito com essa mina? Será que eu tenho me esforçado para devolver, para multiplicar ao Senhor? Und ich möchte, dass du die Frage aufrichtig stellst. Was hast du mit diesem Pfund gemacht, den der Herr dir gegeben hat? Hast du dich richtig angestrengt, um diesen Wert zu vervielfachen? Será que eu estou jogando fora? Oder schmeiße ich es gerade weg? Será que eu estou desperdiçando? Verschwende ich es, was Gott mir gegeben hat? Ou eu estou usando essa mina da maneira que o meu Senhor pediu de mim? Oder nutze ich tatsächlich diesen Pfund, den der Herr mir gegeben hat? Uma outra mina pode ser até mesmo o seu corpo.
Ein anderer Pfund kann sogar dein Körper sein. Sabe, isso é algo que Deus nos deu. A saúde é algo que Deus nos deu. Das ist etwas, was Gott uns gegeben hat. Das ist die Gesundheit, die Gott uns gegeben hat. Será que eu estou cuidando bem dessa dádiva de Deus ou eu estou desperdiçando? Eu estou fazendo coisas que vão diminuir o meu tempo de servi-lo aqui na terra? Kümmere ich mich gut um diesen Pfund? Kümmere ich mich gut um meine Gesundheit, um meinen Körper? Oder investiere ich so in meinem Körper, dass vielleicht sogar meine Lebenszeit dadurch gekürzt wird? Sabe, a mina pode ser uma criatividade, um diploma, um curso que você fez, o seu trabalho, tudo aquilo que Deus depositou na tua vida. Dieses Pfund kann auch deine Ausbildung sein, es kann deine Kreativität sein, es kann all das sein, was Gott in dich hineingelegt hat. Jesus, ele nos desafia a multiplicar, a tomar isso que nós recebemos de Deus e multiplicar para a honra e glória dele. Und Jesus fordert uns heraus, das bisschen, was uns gegeben hat, zu vervielfachen für seine Ehre und zu seiner Herrlichkeit. Porque um dia ele virá. Weil eines Tages, und das ist klar, wird er kommen. Ele virá e perguntará para nós: mostre-me as suas obras. Und er wird kommen und er wird uns fragen, was sind deine Werke? Was hast du getan? Eu quero ler com vocês, continuar no versículo 14. Ich möchte mit euch weiterlesen, Vers 14. Mas os seus súditos o odiavam e por isso enviaram uma delegação para lhe dizer: não queremos que este homem seja nosso rei. Seine Bürger aber hassten ihn und schickten ihm eine Gesandtschaft nach und ließen sagen, wir wollen nicht, dass dieser über uns herrsche. Sabe, apesar de Jesus ele ter feito milagres, maravilhas, ele ter tido compaixão de cada pessoa que passou o seu caminho, houveram pessoas que o rejeitaram. Apesar de Jesus ter feito milagres, maravilhas, Obwohl Jesus Wunder gewirkt hat, obwohl Jesus große Taten tat, haben so viele Menschen ihn einfach abgelehnt und ihm verweigert. esses súditos do qual o texto fala é Israel daquela época. São os fariseus, as pessoas que não queriam saber nada desse rei. Diese Bürger, von denen der Text spricht, sind die Israeliten selbst. Es sind die Pharisäer, das ganze Volk, die ihn gesehen haben, aber ihn nicht haben wollten. Isso foi porque existia uma grande soberba no coração deles. Eles não queriam alguém que colocasse a vontade deles sobre eles, mas eles queriam apenas alguém que correspondesse às expectativas do coração deles. Denn sie hatten ein sehr hartes Herz. Sie wollten nicht, dass jemand kommt und über sie Autorität hat. Denn sie wollten nur Autorität über andere ausüben. Sabe, muitas vezes nós somos assim, nós só queremos ouvir as coisas que nos agradam, nós só queremos pegar as partes da Bíblia que são doces e agradáveis para nós. Häufig sind wir genauso. Wir möchten nur die Dinge hören, die uns gut ankommen im Ohr. Wir möchten am liebsten die Bibel lesen und nur die Süßigkeiten daraus picken. Sabe, mas Jesus, ele é rei, independente de você acreditar ou não, ele é rei e Senhor. Aber es gibt eine Sache, die unveränderlich bleibt, auch unabhängig davon, wie du glaubst, und das ist, dass Jesus König ist. Er ist König der Könige. E ele nos convida a participar do seu reino. Und er lädt uns ein, Teil seines Reiches zu sein. É o desejo dele que nós estejamos juntos com eles naquele dia para a eternidade, para vivermos uma vida maravilhosa que nós não conseguimos nem imaginar. Es ist nicht nur eine Einladung, es ist sein Wunsch, dass wir Teil seines Reiches, dass wir gemeinsam mit ihm herrschen. E eu quero continuar lendo com vocês o versículo 15. Und ich möchte weiter mit euch lesen, Vers 15. Contudo, ele foi feito rei e voltou. Und es geschah, als er wiederkam, nachdem die Königswürde empfangen hatte, also nachdem zu einem König gekrönt wurde, E ele voltou. kam wieder zurück. Ele não era mais aquele que veio como um servo ao mundo, que veio como um cordeiro para se sacrificar por nós. War nicht mehr der als Diener auf die Erde kam. War nicht mehr der als Lamm gekommen ist, geschlachtet zu werden, unseretwillen. Nein. Ele volta como rei, como senhor, como um leão que ruge. Kommt als ein König, kommt als der Herr, kommt als der Löwe Judas, der brüllt. Ele vem para cumprir as promessas que foram faladas sobre eles, fazer com que todos os seus inimigos se prostrem diante dele, fazer com que toda a língua confesse que ele é o Senhor e o seu reinado de paz, justiça e alegria permanecerá para todos sempre. Kommt in all seiner Pracht, damit sich die Verheißungen des Wort Gottes erfüllen, dass sich alle Völker aus allen Sprachen, aus allen Nationen und Stämmen sich vor ihm beugen werden und erklären werden, du bist der Herr, du bist der König. Und dass sein Reich für Ewigkeit bestehen wird. Amém. O seu reino de paz, justiça e alegria. Sein Reich von Friede, von Freude und von Herrlichkeit. E o versículo continua. Então mandou chamar os servos a quem dera o dinheiro, a fim de saber quanto tinham lucrado. O primeiro veio e disse: Senhor, a tua mina rendeu outras 10.
Da kam der Erste und sprach, Herr, dein Pfund hat 10 Pfund dazu gewonnen. Isso. E quem estava aqui na sexta-feira ouviu um pouquinho da palavra do Victor e ele explicou que vão haver 3 grandes julgamentos. Und wer am Freitag da war beim Lobpreisabend, wird von Viktor gelernt haben, dass es am letzten Tag 3 Gerichte geben wird. Vai existir um julgamento para aqueles que não acreditaram em Jesus, que vão ser condenados. Es wird einmal das Gericht geben für all die Menschen, die nicht an Jesus geglaubt haben, die verdammt werden. Existe um julgamento para aqueles que creram a respeito das suas obras, como eles administraram os seus recursos, seu tempo aqui na Terra. Es gibt die Menschen, die gerichtet werden, die an ihn geglaubt haben und sie werden nach dem gerichtet werden, was sie mit den Talenten und mit den Pfunden gemacht haben auf dieser Erde. E depois o julgamento dos anjos, em que nós, aqueles que foram salvos e que estão com Jesus, julgarão também. Und dann kommt das Gericht der Engel, dass all diejenigen, die sich vor Jesus bewährt haben, die ihren Zweck ihres Lebens gelebt haben, mit denen gemeinsam wird er dann die Engel richten. Então era isso que estava acontecendo aqui nessa hora. O Senhor voltou e ele perguntou: o que aconteceu? O que você fez com a mina que eu te dei? Also ist das zweite Gericht hier in diesem Moment, in dem wir lesen. Es ist der Moment, wo der Herr dich fragt, mich fragen wird, was hast du getan mit den Münzen, die ich dir gegeben habe? Então esse primeiro servo falou, o primeiro servo que dedicou toda a sua vida, que se empenhou ao máximo, que deu tudo de si, que multiplicou 10 vezes, ele diz: Senhor, a tua mina multiplicou 10 vezes. Und der erste Diener, der sein ganzes Leben für Jesus gelebt hat, der sich so angestrengt hatte, Menschen für ihn zu gewinnen, seinen Zweck auszuführen, das war der Diener, der vor Jesus kam und sagte: Mein Herr, ich habe deinen Pfund verzehnfacht, hier hast du 10 Münzen. A tua mina multiplicou 10 vezes. Dein Pfund hat sich 10-fach vervielfacht. Esse homem reconheceu que sem Deus ter dado algo a ele, sem Deus na vida dele, ele não era nada. Dieser Mensch hat anerkannt, dass sein ganzes Leben nur darin besteht, den Zweck Gottes für sein Leben zu erfüllen, dass er ohne Gott nichts war. Ele não chegou diante de Deus e falou: Deus, meu ministério multiplicou 10 vezes, aquilo que eu fiz multiplicou. Ele disse: não, Deus, a tua mina, aquilo que o Senhor me deu, aquilo que o Senhor me confiou, isso sim se multiplicou. Er kam nicht voller Stolz vor Gott und sagte: Schau mal, mein Dienst, meine Arbeit auf Erden hat das 10-fache für dich gebracht. Oder weil ich so toll das gemacht habe, habe ich 10-fach für dich gebracht. Nein, er sagte: Mit dem, was du mir gegeben hast, mit dem habe ich etwas anfangen können. E nós precisamos ter esse mesmo reconhecimento que, sabe, o fato de nós servirmos a Deus ou fazer aquilo uma vez que Deus se agrada. Gente, nós não somos nada sem a graça, sem a misericórdia de Deus. Nós somos algo porque Ele nos deu debaixo da sua graça. Wir müssen diese Anerkennung haben, dieses Verständnis haben, dass wenn wir einmal was für Gott gemacht haben, wir uns selbst nicht erhöhen und denken: oh, jetzt kann ich erstmal einen Monat wieder ausruhen, sondern dass wir verstehen, dass alles von ihm kommt, dass er uns es gegeben hat und wir ihm eigentlich nur die Dinge zurückgeben, nein, sogar vervielfachen. Amém. E o verso 17 continua falando: Muito bem, meu bom servo, respondeu o seu senhor. Por ter sido confiável no pouco, governe sobre 10 cidades. Und die Antwort ist fantastisch. Und er sprach zu ihm: Recht so, du guter Diener, weil du im geringsten treu gewesen bist, sollst du Vollmacht über 10 Städte haben. E essa foi a resposta que Deus deu aos 2 servos que multiplicaram. Ele falou: bom servo, você confiou no pouco e agora você governará Und sobre das war die muito. Antwort, die Jesus diesen beiden Dienern gab, die etwas vervielfacht haben. Er sagte: Du bist ein guter Diener und über Städte möchte ich dich setzen. E o que eu acho interessante nessa passagem é que o texto não nos fala sobre esse tempo em que entre a vinda do Senhor e a volta dele. Isso, entre a primeira vez que o Senhor falou com os seus servos e entregou as minas, a Bíblia ela não fala sobre a vida dos servos até que o Senhor voltasse. Die Textstelle erzählt gar nicht so viel von dem Leben dieser Diener zwischen dem Gehen von Jesus und dem Kommen von Jesus. Es wird kein ausführlicher Bericht erzählt, was die mit diesen Münzen gemacht haben. Nós não sabemos se a vida deles foi as 1000 maravilhas, foi só bênção, foi só glória. Wir wissen nicht, ob deren Leben immer leicht war. Wir wissen nicht, ob deren Leben immer nur Ponyhof und Zuckerschlecken war. Nós não sabemos se a vida deles foi difícil, se eles passaram por muitas lutas e muitas provações, até mesmo o tempo inteiro. Genauso wissen wir nicht, durch welche Kämpfe die gegangen sind, durch welche Anfechtungen, sogar unter welcher Lebensgefahr sie gelebt haben. Sabe por que ele não diz? Wisst ihr, warum der Text das nicht sagt?
Porque não é importante. weil das gar nicht wichtig ist. Gente, para Jesus, o que importa é nós chegarmos até o último dia e falar, Senhor, está aqui, aquilo que o Senhor me deu, eu multipliquei. Was für Jesus zählt, ist allein der Fakt, dass wir am letzten Tag zu ihm kommen und sagen, das, was du uns gegeben hast, das haben wir für dich vervielfacht. É isso que o mundo, é isso que o céu aplaude, é isso que é a aprovação de Deus para nós. Das ist, wofür der Himmel applaudiert. Das ist die Bestätigung Gottes für uns. E se você parar para observar os apóstolos, os discípulos, a vida deles, depois que Jesus voltou aos céus, eles eram, no óculos do mundo, os maiores fracassados. Wenn du mal die Apostel anguckst, die Jünger von Jesus, die er zurückgelassen hatte, dann wirst du vielleicht bemerken, dass sie in den Augen der Gesellschaft die größten Schwächlinge waren. Muitos deles morreram sem família, solteiros. Viele von denen sind ohne Familie, als Single gestorben. Foi comido de leão. Einer wurde von Löwen gefressen. O outro morreu na cruz de cabeça para baixo. Der andere wurde falsch rumgekreuzigt mit Kopf nach unten. Todos eles foram julgados. Apenas um morreu de causas naturais, né, João, porque ele foi exilado para uma ilha. Sie alle wurden irgendwie hingerichtet, haben die Todesstrafe bekommen, außer einer, Johannes, der aber zuvor auf eine verlassene Insel verstoßen wurde, ins Exil geschickt wurde. E qual vocês acham que foi a reação do céu a receber esses homens nos céus? Und was glaubt ihr, was die Reaktion des Himmels aber war, als sie diese Männer empfangen hatte? O céu inteiro estava de pé aplaudindo a chegada deles. Der ganze Himmel stand auf den Füßen, Standing Ovation, und hat applaudiert diesen Männern. E a pergunta que eu quero fazer para você hoje aqui é: qual aplauso que você procura? Und die Frage, die ich dir heute stelle, ist: Welchen Applaus suchst du? Será que você está procurando o aplauso das pessoas aqui desse mundo, das pessoas à sua volta, de um pai, de uma mãe, dos seus colegas de trabalho? Suchst du etwa den Applaus dieser Welt, der Menschen in deinem Leben? Suchst du den Applaus deiner Freunde, deiner Arbeitskollegen, deiner Familie? Ou será que para você é mais importante a aprovação e o aplauso de Deus? Oder ist für dich der Applaus und die Bestätigung Gottes das allerhöchste Gut? Porque muitas vezes quando nós fazemos a vontade de Deus, nós seguimos a sua vontade, não quer dizer que as coisas vão acontecer automaticamente, ou você não deixa de ser abençoado por Deus porque você está numa aprovação. Denn häufig, wenn wir den Willen Gottes ausführen und wir nichts davon bemerken, bedeutet das, nochmal. O fato de você estar vivendo a vontade de Deus não significa que você vai ter um benefício imediato. Die Tatsache, dass du den Willen Gottes ausführst, bedeutet nicht, dass du sofort einen Vorteil oder einen Gewinn daraus haben wirst. Pode ser que as pessoas aí fora estão olhando para você falando, vixe, mas ele não é crente, não é filho de Deus e está passando aí por essa situação toda. Vielleicht wird es sogar Menschen in deinem Leben geben, die sagen, ja, aber was bringt denn dir gläubig zu sein, wenn du ständig solche Kämpfe hast? De que adianta ser crente se você faz isso, isso e aquilo? Was bringt es überhaupt, dann gläubig zu sein, wenn du das und das und das tust oder das und das nicht tun darfst? Gente, o desafio da palavra de Deus para nós hoje é olhar para a recompensa eterna que está nos esperando lá no final. Die Herausforderung des Wortes Gottes an uns heute ist es, in die Ewigkeit zu schauen und nur auf das zu bedacht sein, was in Ewigkeit bestehen würde. Sabe, quando você para comparar a eternidade com essa vida aqui, o que é essa vida? Halt mal an und überleg wirklich, was die Ewigkeit im Vergleich zu diesen 100 Jahren auf Erden hier ist. Nada. Absolut nichts. Uma frase que me marcou muito, uma das palavras da minha mãe, foi que quando para nós termos um pouco da noção, né, do que é eternidade para nós agora. Ein Beispiel, das mich sehr gezeichnet hat, was meine Mutter mir gab, ist uns vorzustellen, wie lang die Ewigkeit ungefähr ist. A eternidade, quando nós estivermos na eternidade e olharmos para essa vida de agora, é como se nós estivéssemos tentando lembrar de um dia qualquer do jardim de infância. Wenn wir in der Ewigkeit sind und nur auf unser Leben auf der Erde blicken, dann ist es ungefähr vergleichbar, als wenn wir heute uns über einen Tag im Kindergarten zurückerinnern. O que aconteceu no 10º dia que você estava no jardim de infância? Was geschah denn am 10. Tag, als du im Kindergarten eingeschrieben warst? Foi um dia bom? Você brincou muito? Wie war der Tag? Ging es dir gut? Hast du viel gespielt? Was hast du getan? Ou você chorou, estava com saudade da sua mãe e do seu pai? Oder hast du nur geweint in der Ecke, weil du Mama und Papa vermisst hast? Sei lá. Keine Ahnung. O que importa é onde eu estou agora, pensando Wichtig assim. ist, was ich jetzt denke, wichtig ist, was ich jetzt gerade mache, wo ich jetzt bin. Gente, essa vida agora vai ser apenas como um sopro na eternidade. Dieses Leben hier wird wie so
Erinnerung sein in der Ewigkeit. Independente da luta que você estiver passando agora, da dificuldade, não desista, permaneça, continue, esforce-se, porque a recompensa aguarda você. Und unabhängig vom Kampf und von dem Druck und von den Anfechtungen, die du jetzt gerade hast, gib nicht auf, sondern achte auf die Ewigkeit. Sabe, voltando para aquilo que eu falei, o dinheiro, os recursos que cada servo recebeu não foi muito. Wisst ihr, das, was jeder Diener bekommen hat, diese Ressourcen, die der bekommen hat, das war einfach nicht viel. E esse bom servo devolveu 10 vezes um pouquinho. Und dieser gute Diener hat 10-mal mehr von diesem bisschen gegeben. Sabe, às vezes nós achamos que nós precisamos fazer muito para Deus, nós precisamos, sei lá, ganhar o país todo para Jesus e temos que fazer isso, aquilo, mas Deus, Ele confiou algo pouco para nós. Pode ser a tua família, pode ser as pessoas do teu convívio. Oftmals malen wir uns einen riesen Berg vor Augen mit einer Aufgabe. Wir müssen das ganze Land für Gott erobern. Wir müssen die ganze Erde oder andere Dinge, so großen Dinge für Gott wirken. Aber Gott hat uns kleine Dinge gegeben und er sagte, dass wir diesen Kleinen treu sein sollen. Talvez Deus queira que você invista na vida de 5 pessoas, discipule, ensina eles a serem seguidores de Jesus e a multiplicar aquilo que eles receberam, porque cada um de nós recebeu um, e se cada um multiplicar, nós vamos ter uma grande colheita para Deus. Wisst ihr, vielleicht möchte Gott, dass du das, was du von ihm empfangen hast, nur in einer Person multiplizierst, nur in einer Person wieder vervielfachst. Denn wenn jeder von uns das eine, was wir haben, weitergeben würde an eine weitere Person, dann sähe diese Welt heute schon ganz anders aus. E o texto ele nos diz, nesse mesmo versículo, que aquele que multiplicou 10, ele foi colocado como governador de 10 cidades. Und die Bibelstelle sagte, derjenige, der 10 vervielfacht hatte, der wurde über 10 Städte E o gesetzt. que multiplicou 5 foi colocado como governador de 5 cidades. Und der 5-mal vervielfacht hatte, wurde über 5 Städte gesetzt als Herrscher. Isso quer dizer que a maneira como nós vivemos aqui na Terra tem uma influência direta na nossa recompensa na Das eternidade. bedeutet folglich, die Art und Weise, wie wir hier auf dieser Erde leben, hat eine direkte Verknüpfung zu dem, was wir in Ewigkeiten ernten werden. Eu não estou falando aqui de salvação, tá? A salvação é para todos. O Senhor, Ele deu uma mina para cada um daqueles discípulos. E através do sacrifício de Jesus na cruz, quando nós cremos e arrependemos dos nossos pecados, nós temos a salvação. Ich rede hier nicht von der Rettung, denn die Rettung kommt allein durch den Glauben. Ich rede hier von dem ewiglichen Lohn. E onde você empenha os seus recursos, onde você se esforça, isso é importante, sim. Und da, wo du die Ressourcen investierst, da, wo du deine Kraft, deine Zeit, Energie reinsteckst, das ist es, was zählt. O versículo 20, ele fala: Vers 20 sagt, Então veio outro servo e disse: Senhor, aqui está a tua mina. Eu a conservei. Oi? Eu a conservei guardada num pedaço de pano. und ein anderer kam und sprach, Herr, siehe, hier ist ein Pfund, das ich im Schweißtuch aufbewahrt habe. Esse foi aquele servo que recebeu a salvação, né? Ele está salvo, mas o avanço do reino de Deus para ele não tinha muita importância. Und das hier ist dieser Mensch, das ist dieser Diener, der zwar die Rettung erhalten hat, er ist in Ewigkeit mit Gott, aber es ist der auch, dem das Reich Gottes gar nicht interessiert hat. Sabe, se as pessoas vão ser alcançadas lá fora, se a igreja está bem, se a igreja está crescendo, para essa pessoa, tanto faz como tanto fez. Dieser Person war das völlig egal, ob die Gemeinde wächst, ob Menschen für Jesus gewonnen werden, ob Menschen ihr Leben verändern, ob Heilung passiert. All diese Dinge waren ihm einfach egal. Para ele foi importante guardar a salvação dele ali bonitinho, falar, não, eu não pequei, eu não adulterei, eu não matei, tá aqui, Senhor. A mina que o Senhor me deu tá aqui guardadinha de volta para você. Seine einzige Sorge lag darin, die Errettung, die hat, schön bewahrt, eingepackt, für sich zu behalten und sagen, okay, alles gut, ich habe nicht gesündigt, ich glaube an Jesus, ich bin safe, mehr interessiert mich nicht. Mas Jesus, ele respondeu para ele que não se tratava de você não perder a sua salvação, Aber Jesus sagte ihm, es geht nicht einfach nur darum, nicht deine Errettung zu verlieren, mas sim o que você vai fazer com ela. sondern es geht darum, was du mit deiner Errettung machst. Isso é aquilo. É por isso que esse servo não foi aprovado por Deus. Und darum hat dieser Diener keinen Applaus bekommen, keine Bestätigung Gottes empfangen. Mas por que será que ele não multiplicou a mina dele? Aber woran lag es, dass er seine Gleichgültigkeit hatte? Woran lag es, dass er keine Vervielfachung brachte? Vamos ler o versículo 21. Lasst uns Vers 21 lesen. Tive medo, porque és um homem severo. Tiras o que não puseste e colhes o que não semeaste.
denn ich fürchtete dich, weil du ein strenger Mann bist. Du nimmst, was du nicht eingelegt und erntest, was du nicht gesät hast. Primeiro ele chama Jesus de severo, Erstmal nennt er Jesus hier streng. aí depois ele fala, tira o que não puseste, Dann, ladrão, dann nennt er Jesus einen Dieb, weil er sagt, du nimmst etwas, was du nicht selber angelegt hast. e colhes o que não semeaste. Ou seja, você está pedindo coisa de mim que você não me deu nem condição de fazer. Und du erntest etwas, was du nicht gesät hast. Das heißt, du möchtest etwas von mir verlangen, wo du mir noch nicht einmal die Bedingung geschaffen hast, dass ich es erreichen kann. Deus é isso mesmo? Frage, ist Gott wirklich so? Deus é um ladrão? Ist Gott ein Dieb? Deus cobra coisa de nós que ele não deu condições de fazer? Verlangt Gott wirklich Dinge von uns, wo er uns nicht die Fähigkeit oder die Bedingungen gibt, sie auch wirklich zu bringen? A Bíblia nos revela uma coisa totalmente diferente disso. Die gesamte Bibel offenbart uns eine völlig andere Realität. Deus é amor. Gottes Liebe. Deus, ele nos deu uma oportunidade de nos voltarmos a ele através do sacrifício do seu filho Jesus por nós. Gott hat uns die Möglichkeit gegeben, dass wir wieder eine Beziehung zu ihm haben dürfen, dass wir wieder Schöpfer und Geschöpf sein können durch das, was Jesus für uns getan hat. Que apesar do nosso pecado, apesar de fazermos coisas que não agradam, que o ferem as pessoas ao nosso redor, ele é gracioso, ele nos perdoa e ele nos transforma. Das unabhängig davon, was wir in unserem Leben gemacht haben, die schlimmsten Dinge, er hat so eine Gnade, dass er uns trotzdem annimmt und sagt, ich vergebe dir, du bist mein Kind durch Jesus Christus. Só o fato de nós termos acordado hoje de manhã com fôlego de vida, com saúde, isso é graça e amor de Deus sendo revelado por nós. Allein die Tatsache, dass wir Sünder aufstehen dürfen, morgens einen neuen Tag beginnen dürfen, einatmen dürfen, das ist so viel Gnade, ein Geschenk Gottes für uns. Esse homem, ele não multiplicou a mina dele porque ele tinha uma visão distorcida de quem Deus era. Dieser Mensch hat seine Talente nur nicht vervielfacht, weil er ein verzerrtes, ein falsches Bild von Gott hatte. Ele não via o amor, ele não via Deus por quem ele era, mas ele só via alguém que cobrava dele, alguém que queria algo dele e que não dava nem a condição dele fazer. Er konnte den wahren Charakter Gottes nicht erkennen. Er konnte Gott nur durch eine Brille erkennen, die ihn darstellte als jemand Böses, als jemand, der nur fordert, der nur auferlegen möchte. E a minha oração hoje é que o Senhor ele possa abrir os nossos olhos e que nós possamos reconhecer o Deus de amor, graça e misericórdia diante de nós. Mein Gebet ist, dass wir heute eine andere Brille auf uns nehmen, die zeigt, wie Gott barmherzig ist, wie liebevoll und gnädig er mit uns Que ist. se você ainda não experimentou desse amor de Deus, que hoje você seja tocado pela mão de Deus, que Ele possa te encher do amor e da bondade que só Ele tem para Dass wenn du die você. Liebe Gottes noch nie erfahren hast, dass heute der Tag sei, wo du seine Hand auf dich spürst und du erfüllt bist mit seiner Liebe. Uma visão distorcida de Deus nos faz viver um estilo de vida distorcido diante de Deus. Denn ein verzerrtes Bild von Gott führt dazu, dass wir ein verzerrtes Leben führen. Eu queria que você parasse para pensar um pouco sobre qual é a característica que mostra que alguém é maduro. Und ich möchte dich kurz darum bitten, anzuhalten und darüber nachzudenken, was denn die Eigenschaft ist, woran man einen reifen Menschen erkennt. O que mostra o quê? Essa pessoa não é mais uma criancinha, é um adulto, é uma pessoa madura. Woran erkennt man, okay, dieser Mensch ist kein Kind mehr, dieser Mensch ist eine reife Person. Quando eu paro para pensar nisso, eu penso que é o fato de você adiar a sua gratificação para fazer primeiro o que você precisa fazer. Isso sim me mostra se você é uma pessoa madura. Ich glaube, man erkennt eine reife Person daran, dass ihr Você adiar a sua recompensa, o seu momento de alegria, de diversão para fazer aquilo que você precisa fazer agora. dass du deine Freude nach vorne verschiebst, dass du deine Belohnung nach vorne verschiebst und Dinge jetzt tust, um sie später zu empfangen. Also du planst für eine Sache jetzt, um sie in der Zukunft dann zu bekommen. Vou fazer primeiro meu dever de casa e depois que eu terminar tudo, eu vou brincar de PlayStation. Zum Beispiel, ich werde zuerst meine Aufgaben machen und später erst werde ich eine Runde zocken gehen. Eu profetizo esse nome de Jesus na minha vida, vou comer a semana toda salada, no final de semana só que eu vou comer um hambúrguer. Ja, ich prophezeie in meinem Leben. Unter der Woche werde ich abends nur Salat essen und am Wochenende vielleicht einen Burger. Eu vou eu vou fazer aquilo que eu preciso fazer primeiro e a recompensa vem depois. Dass ich zuerst das tue, was getan werden muss, um den Lohn später dafür zu empfangen. Mas e se eu achar que eu não vou ter um final de semana para comer um hambúrguer? Aber was ist, wenn ich schon vorher glaube, dass ich gar kein Wochenende haben werde, um einen Burger zu essen? Ah, mas depois eu não vou ter tempo de fazer a minha diversão. Oh, dann werde ich aber gar keine Zeit haben, später Spaß zu haben. Ou se eu fazer meu dever de casa agora, meu pai não vai me recompensar, não. Eu tenho que me divertir agora. Oder wenn ich meine Hausaufgaben mache, muss ich danach
wieder woanders hin oder mein Vater wird mich gar nicht belohnen können, deswegen werde ich mich zuerst belohnen. Eu und preciso selber comer o zuerst Spaß chocolate haben. agora. Ich muss die Schokolade jetzt sofort essen. Isso é um reflexo de que eu não acredito que eu vou ser recompensado por aquilo que eu fiz agora. Das ist ein Reflex, das ist das Ergebnis, dass ich nicht daran glaube, dass ich für mein Handeln später belohnt werde. Porque eu ainda não tenho a maturidade para entender isso de verdade. Weil ich noch nicht die Reife habe, das wirklich zu verstehen und zu begreifen. Nós precisamos confiar que Deus é um Deus de amor, um Deus recompensador e agir baseado nessa certeza. Wir müssen darauf vertrauen, dass unser Gott ein liebevoller, belohnerischer Gott ist und unser Leben auf Basis dieses Wissens führen. E essa verdade, ela só vira verdade no nosso coração mesmo, porque às vezes a gente até pensa, Deus vai me recompensar. Mas isso só vira uma verdade mesmo para nós, quando nós conhecemos a Deus de verdade. Und diese Wahrheit, die haben wir oft schon häufig in unseren Köpfen. Wir wissen es eigentlich. Aber diese Wahrheit wird erst in unsere Herzen eingehen, wenn wir Gott tatsächlich anerkannt haben für die Person, die er ist. Eu queria que você fechasse os seus olhos por um instante. Und ich würde dich kurz bitten, deine Augen zu schließen. E que você possa pedir para que o Deus de amor e de paz, que Ele possa ser revelado a você mais uma vez. Und dass du deinen Vater darum bittest, deinen Vater im Himmel darum bittest, dass seine Liebe und seine Gnade dir noch einmal offenbart. Senhor Jesus, eu te peço que o Senhor revele teu caráter a nós essa noite. Herr Jesus, wir Essa bitten dich, manhã. dass du diesen Morgen deinen Charakter uns offenbarst. Senhor Jesus, que nós possamos te ver por quem tu és e não por aquilo que as pessoas desse mundo te dizem. Herr Jesus, dass wir dich erkennen können für den, der du bist und nicht für das, was die Welt von dir sagt. Senhor Jesus, muito obrigada pelas dádivas, pelos dons e talentos e pelos presentes que o Senhor nos dá a cada dia. Jesus, danke für all die Geschenke, für all die Gaben, Talente und Funde, die du uns täglich gibst. Oh, Senhor Jesus, nós queremos empenhar tudo para a tua honra e para a tua glória. Wir möchten alles zu deiner Ehre und zu deiner Herrlichkeit zur Verfügung stellen. Oh, Senhor, nós colocamos a nossa confiança em ti, Wir legen unser Vertrauen in dich. em nome de Jesus. Eu gostaria de ler só o último versículo, né? Infelizmente não vou poder ler todos agora, mas leia em casa e deixe o Senhor falar com você. Ich werde den letzten Vers, wir haben leider nicht alles vorlesen können, aber wir werden den letzten Vers lesen. Ele diz: aqueles inimigos meus que não queriam que eu reinasse sobre eles, tragam-nos aqui e matem-no na minha frente. Doch jene meine Feinde, die nicht wollten, dass ich König über sie werde, bringt sie her und erschlagt sie von mir. Isso parece ser uma palavra muito dura de Deus. Das sieht nach einem harten Schlusswort aus, nach einem harten Wort Gottes aus. Como é que Deus é bom se Ele faz esse tipo de coisa? Wie kann Gott gut sein, wenn er solche Dinge tut? Mas eu queria que nós parássemos para pensar quem somos nós diante de Deus. Ich möchte, dass wir kurz eine Sekunde drüber denken, wer sind wir schon vor Gott? Como é que eu posso me sentir numa posição de cobrar qualquer atitude de Deus? Ele é soberano, Ele é o Criador dos céus e da terra, e Ele se importa comigo, e Ele me criou, Ele me deu um fôlego de vida. Wie kann ich mich in diese Position bewegen, mich gegenüber dem allmächtigen Schöpfer zu stellen und ihm andere Dinge zu sagen, wobei er so viel Liebe und Gnade mit mir hat, dass er mich täglich atmen lässt. Essa história ela nos conta sobre 3 personagens: o servo bom, o servo mau e os inimigos de Deus. Diese Geschichte hier handelt von 3 Personen, vom guten Diener, vom schlechten Diener und von den Feinden. Daquelas pessoas que não reconheceram Jesus como seu rei. Diese Menschen, die Jesus nicht als ihren König anerkennen wollten. Mas se você está nos assistindo aqui pela primeira vez, talvez sua primeira vez aqui nessa igreja, ou nos acompanhando aí de casa, eu quero te dizer que nós cremos no Senhor Jesus Cristo, que é Rei e que reina eternamente. Und wenn du uns zuschaust, vielleicht hörst du zum allerersten Mal eine Predigt in deinem Leben, dann möchte ich dir sagen, dass der Herr Jesus König ist und er nur auf dich wartet. Ele espera por você com seus braços de amor, com um abraço, Ele quer te receber na família dele. Er wartet mit offenen Armen auf dich und hat diese Riesenfreude, dich in seiner Familie aufzunehmen. Você não precisa passar por isso, passar uma eternidade inteira distante de Deus, porque Ele já pagou o preço lá na cruz por você. Du musst das nicht machen, du musst es nicht haben, du musst keine Ewigkeit getrennt von ihm führen. Ele está batendo a porta do seu coração hoje, Ele quer entrar, a palavra de Deus nos diz que Ele bate a porta, e se você abrir, se você o convidar, Ele entrará e ceará com você. Er klopft heute an die Tür deines Herzens und sagt,
Wenn du mir aufmachst, werde ich hineinkommen und meine Wohnung in dir machen und ich werde gemeinsam mit dir essen. O tempo de se abrir, de convidá-lo para entrar, é hoje, porque do dia de amanhã nós não sabemos. Heute ist der Tag von heute. Heute ist der Tag, den Herrn einzuladen in dein Leben, denn was morgen passiert, wer von uns kann schon wissen, was morgen passiert? Então eu quero te pedir para você ficar de pé Also möchte ich bitten, aufzustehen e que cada um de nós possa colocar a mão no seu coração nessa und hora. dass jeder von uns seine Hand aufs Herz legt. Que nós possamos fazer essa oração juntos Und agora. dass wir gemeinsam dieses Gebet sprechen können. Senhor Jesus, Herr Jesus. queria que você repetisse essa oração Und ich comigo. würde dich gerne bitten, dieses Gebet mit mir zu wiederholen, nach der Übersetzung. Senhor Jesus, Herr Jesus, Herr Jesus, eu reconheço ich erkenne, que tu és Rei e Senhor. dass du König und Herr bist, O Senhor morreu na cruz para pagar o preço que eu deveria pagar. Du bist am Kreuz gestorben, um den Preis zu zahlen, den ich hätte zahlen sollen. Du bist am Kreuz gestorben, den Preis zu zahlen, den ich hätte zahlen sollen. E eu aceito teu sacrifício por mim. Und ich empfange dein Opfer für mich. Eu te recebo Ich empfange dich como meu Senhor als mein Herr e Salvador. und mein Retter. Eu quero participar Ich möchte Teilhaber sein dessa eternidade contigo von dieser Ewigkeit mit dir e multiplicar os dons e talentos que o Senhor me entregou. und die Gaben vervielfachen, die du mir gegeben hast. No nome de Jesus. Im Namen von Jesus. Amém. Se você fez essa oração pela primeira vez, eu gostaria de te pedir que você não deixasse esse culto sem nos procurar. Wenn du dieses Gebet, gibt es jemanden, der dieses Gebet zum allerersten Mal gesprochen hat? Tem alguém aqui que fez essa oração pela primeira vez? Que entregou a sua vida a Jesus agora pela primeira Der vez? sein Leben zum allerersten Mal Jesus gegeben hat? Ich würde dich gerne bitten, ne, wenn du die Freiheit dazu hast, nach vorne zu kommen, denn wir würden gerne für dich beten und dich in dem Reich in der Familie Gottes empfangen. Se esse é o teu desejo de verdade, se você se sentir livre para isso, eu quero te pedir para você vir aqui na frente, porque nós queremos confirmar essa oração com você e te convidar a participar dessa família de Deus. Heute macht der Himmel Party und freut sich um dein Leben. Hoje o céu se alegra pela tua vida. Heute ist der Tag, wo du dein Leben Jesus gegeben hast Hoje é o dia que você entregou tua vida a Jesus. und wo er seine Liebe über dich ausgießen möchte. E onde Ele quer derramar o amor dele sobre tua vida. Es ist nicht das Versprechen, dass dein Leben von heute auf morgen, wie sie gepredigt hat, alle Probleme verschwinden. A promessa não é que todos os problemas de hoje para amanhã vão se acabar, como foram pregados agora. Ich werde dir nicht versprechen, dass sich deine Probleme verändern werden, Eu não posso prometer que os seus problemas vão mudar, aber ich verspreche dir, dass Jesus dich verändern wird. mas eu posso prometer que Jesus vai te transformar. Und du wirst eine neue Kraft bekommen, dein Leben zu führen. E você vai receber uma nova força para viver essa vida. Möchtest du Jesus dein Leben geben? Você quer entregar a Jesus tua vida? Amém. Amen. Darf ich für dich beten? Posso orar por você? Amen. Aleluia. Streckt eure Hände nach vorne aus und Vamos estender nossas mãos aqui para frente. Herr Jesus, wir danken dir für diesen wunderbaren Tag. Senhor Jesus, nós te agradecemos por esse dia maravilhoso. Wir danken dir für das Leben von Seidin. Obrigada pela vida do Zeiden. Danke, Herr Jesus, dass du heute zu ihm gesprochen hast. Obrigada, Senhor Jesus, porque o Senhor falou com ele hoje. Herr, ich wusste, dass du zu ihm sprechen Eu wirst. sabia, Deus, que o Senhor ia falar com ele hoje aqui. Und ich bitte, Herr, dass du auch weiterhin zu ihm sprichst. Eu te peço que o Senhor continue a falar com ele. Dass du dich ihm weiterhin offenbarst. Que o Senhor continue falando e se revelando a ele. Und dass du ihn weiter erfüllst mit deiner Liebe, mit deiner Gnade, E Herr que o Senhor Jesus. possa continuar enchendo com tua graça, com teu amor e tua bondade. Auf dass das verzerrte Bild, Herr Jesus, das er vielleicht noch von dir haben möge, heute geendet von einem Bild eines liebevollen, fürsorgerischen Gottes. Que a imagem que ele possa ter de ti, uma imagem distorcida, que ela seja transformada no nome de Jesus, que ele possa te enxergar como um Deus de amor e de carinho. Herr Jesus, dass du ihn heute erfüllst mit deinem Heiligen Geist.
e enche-o com teu Santo Espírito, der ihn befähigt, ein Leben zu leben, das dir gefällt. que o capacita a viver uma vida que te agrada. Auf dass an dem Tag, wenn du ihn zu dir rufst oder wenn du zurückkommst, auf dass der Himmel für sein Ankommen applaudiert. Que no dia que o Senhor voltar e que Ele se apresentar diante de ti, que os céus possam aplaudir a sua chegada. Herr Jesus, gebe uns als Gemeinde die Weisheit, ihm zu dienen. Senhor Jesus, nos dá sabedoria como igreja de servi-lo. Und lass uns Liebe über sein Leben ausschütten, Herr, so wie du Liebe über unser Leben E ausgeschüttet que nós hast. possamos derramar amor sobre a vida dele, como o Senhor derramou sobre as nossas vidas. Wir danken dir, Jesus, ewiglich. Nós te agradecemos para sempre, Senhor Jesus. Im Namen von No Jesus. nome de Jesus. Amen. Amém. Amen. Aleluia. Seht ihr, Jesus ist gekommen, damit niemand mehr alleine sein muss. Zedinho, o Senhor Jesus veio para que ninguém mais precisasse estar sozinho. Du musst nie wieder alleine sein. Você não precisa nunca mais estar sozinho. Du hast hier eine neue Mutter, Você tem aqui uma nova mãe, du hast hier einen neuen Bruder, um eine novo neue irmão, Schwester. uma nova irmã. Wir sind deine Familie, wir Nós möchten dir dienen. Nós somos uma família e queremos te servir. Also immer wenn du uns brauchst. Sempre que você precisar de nós. Und selbst wenn du uns nicht brauchst, beten wir trotzdem für dich. E mesmo quando você não precisar, a gente vai estar aqui para você também. Wir sind sehr froh über dein Leben. Estamos muito felizes pela tua vida. Aleluia. Aleluia. Deus Amém. abençoe. Se você quiser, gente, pode vir aqui na frente receber o nosso Ihr novo dürft gerne unseren irmão. neuen Bruder willkommen heißen, begrüßen, umarmen. Deus é bom Ale- demais. E hoje tem festa no céu, Heute amém? gibt es Feier im Himmel. Aleluia. Meus irmãos, eu queria dizer para vocês mais uma vez, não desanimem, permaneçam, continuem, porque existe um grande galardão te aguardando. Meine lieben Geschwister, ich möchte auch einmal sagen, gebt nicht auf, seid nicht mutlos, denn auf uns wartet ein Riesenlohn im Himmel. No nome de Jesus. Im Namen Jesu. E que a graça do Senhor Jesus, Auf dass die Gnade des Herrn Jesus, o amor de Deus die Liebe Gottes e a comunhão do Espírito und Santo die Gemeinschaft dem Heiligen Geist sejam com cada um de mit vocês. jedem von euch sein. Deus abençoe vocês no Gott nome de segne Jesus. euch im Namen von Jesus. Amen.